Pentingnya kebersihan rumah dalam kesehatan keluarga. Terwujudnya keluarga sehat harus dimulai dengan menjaga kebersihan lingkungan. Rumah yang bersih memungkinkan Anda dan keluarga terhindar dari berbagai penyakit. The importance of house cleanliness in family health. The realization of a healthy family must begin with maintaining a clean environment. A clean house allows you and your family to avoid various diseases. Oleh karena itu, perlu menjaga kebersihan rumah yang menjadi tanggung jawab setiap keluarga. Therefore, it is necessary to maintain the cleanliness of the house, which is the responsibility of every family. Memiliki rumah yang bersih dan sehat merupakan impian setiap orang. Namun kenyataannya, masih banyak orang yang tinggal dalam rumah yang kotor dan tidak memenuhi standar kesehatan. Having a clean and healthy home is everyone's dream. However, in reality, there are still many people who live in dirty homes that do not meet health standards. Padahal, kondisi rumah seperti ini dapat menjadi tempat bagi virus, kuman, dan hama penyakit, seperti kecoa dan tikus, untuk berkembang biak. Sehingga penghuninya dapat dengan mudah terkena berbagai penyakit, seperti diare, tifus, dan demam berdarah (DENG, DBD). In fact, housing conditions like this can become a place for viruses, germs, and pests, such as cockroaches and rats, to breed, so that residents can easily get various diseases, such as diarrhea, typhus, and dengue hemorrhagic fever, DHF. Tempat-tempat di rumah yang perlu dibersihkan. Meski sudah rutin membersihkan rumah, ada beberapa bagian yang terlewat dan terlambat dibersihkan. Padahal, berbagai jenis patogen yang bisa membahayakan kesehatan keluarga bisa disimpan di ruangan tersebut. Places in the house that need cleaning. Even though it is routine to clean the house, there are some parts that are missed and too late to clean. In fact, various types of pathogens that can endanger the health of the family can be stored in the room. Saat membersihkan rumah Anda harus memberi perhatian khusus pada hal-hal berikut. When cleaning your home, you should pay particular attention to the following. Kamar tidur. Siapa yang mengira bahwa kamar tidur tempat Anda dan keluarga akan beristirahat akan menjadi tempat berkembang biak? Kamar tidur yang tidak dibersihkan secara teratur dapat menumpuk debu dan menumbuhkan bakteri, tungau, dan jamur. Berbagai penyebab penyakit ini bisa tumbuh hidup pada mainan anak, karpet, bantal, atau tempat tidur. Bedroom. Who would have thought that the bedroom where you and your family would rest would become a breeding ground? Bedrooms that are not cleaned regularly can accumulate dust and grow bacteria, mites, and mold. Various causes of this disease can live on children's toys, carpets, pillows, or beds. Akibatnya, Anda dan keluarga lebih rentan terhadap berbagai penyakit seperti flu, batuk, dan alergi. Untuk mencegahnya, ganti sarung bantal dan spray minimal 2 minggu sekali secara rutin untuk mencegah pertumbuhan bakteri. Juga, jangan lupa untuk membersihkan mainan anak Anda, karena sistem kekebalan anak Anda belum berkembang sepenuhnya. As a result, you and your family are more susceptible to various diseases such as flu, cough, and allergies. To prevent this, change pillowcases and bed linen at least once every 2 weeks on a regular basis to prevent bacterial growth. Also, don't forget to clean your child's toys.
as your child's immune system is not yet fully developed. Toilet. Sudah menjadi fakta umum bahwa kamar mandi adalah area rumah yang paling kotor. Suhu yang cenderung panas dan lembab memungkinkan bakteri dan jamur tumbuh. Toilet. It is a common fact that the bathroom is the dirtiest area of the house. Temperatures that tend to be hot and humid allow bacteria and fungi to grow. Toilet, lemari, bathtub, lantai kamar mandi, gagang toilet, dan tirai shower adalah beberapa kamar mandi yang perlu dibersihkan secara rutin. Ini karena area atau objek ini rentan menjadi tempat berkembang biaknya bakteri. Kamar mandi harus dibersihkan dengan larutan antiseptik untuk membunuh bakteri dan mencegah pertumbuhan. Toilets, cupboards, bathtubs, bathroom floors, toilet handles, and shower curtains are some of the bathrooms that need regular cleaning. This is because this area or object is prone to become a breeding ground for bacteria. Bathrooms should be cleaned with an antiseptic solution to kill bacteria and prevent growth. Dapur. Selain kamar mandi, dapur pula adalah loka yang paripurna bagi kuman buat tumbuh subur. Sebuah penelitian bahkan menemukan bahwa indera-indera dapur yang dipakai buat memasak kuliner mempunyai bakteri Salmonella dan E. coli lebih banyak dibandingkan gagang keran pada kamar mandi. Kitchen. In addition to the bathroom, the kitchen is also a perfect place for germs to thrive. A study even found that the kitchen senses used for cooking food had more Salmonella and E. coli bacteria than the faucet handles in the bathroom. Spons pencuci piring, serbet, dan talenan merupakan benda-benda yang perlu Anda bersihkan setiap kali akan dipakai. Hal ini dimaksudkan supaya NIR terjadi kontaminasi bakteri dan kuman ke kuliner juga ke alat-alat masak lainnya. Apabila perlu, pakai cairan pembersih spesifik buat membasmi kuman pada dapur. Dishwashing sponges, napkins, and cutting boards are things you need to clean every time you use them. This is intended so that there is no contamination of bacteria and germs to the food as well as to other cooking utensils. If necessary, use a specific cleaning fluid to kill germs in the kitchen. Selain membersihkan ruangan-ruangan tersebut, Anda juga wajib menempatkan sistem jendela pada setiap ruangan. Ventilasi memungkinkan adanya peredaran udara pada tempat tinggal. Sebagai akibatnya tempat tinggal NIR sebagai lembab. In addition to cleaning these rooms, you are also required to place a window system in each room. Ventilation allows for air circulation in the house, so that the house does not become damp. Dengan begitu, kuman, bakteri, juga fungi NIR gampang tumbuh. Apabila syarat tempat tinggal NIR memungkinkan buat pemasangan jendela, Anda sanggup memakai jendela mekanik. Misalnya kipas angin atau exhaust fan. That way, germs, bacteria, and fungi are not easy to grow. If the housing conditions do not allow for the installation of windows, you can use mechanical windows, such as fans or exhaust fans. Pengaruh kebersihan rumah terhadap kebersihan diri dan makanan tidak hanya kebersihan rumah, kebersihan diri setiap anggota keluarga dan kebersihan makanan yang dikonsumsi juga perlu diperhatikan. Jika tidak, kuman penyebab penyakit tetap dapat menyerang masuk dan menimbulkan berbagai masalah kesehatan, seperti mual, muntah, sakit perut, bahkan keracunan. The effect of house hygiene on personal and food hygiene, not only the cleanliness of the house.
The personal hygiene of each family member and the cleanliness of the food consumed also needs to be considered. If not, germs that cause disease can still invade and cause various health problems, such as nausea, vomiting, stomach pain, and even poisoning. Terlebih lagi, bila kebersihan rumah tidak terjaga, virus dan bakteri dari tempat-tempat yang kotor di dalam rumah dapat menyebar dan menempel pada permukaan tubuh, khususnya tangan. Selain itu, kuman juga dapat berpindah ke makanan, terutama bila kebersihan dapur tidak dijaga dengan baik. Moreover, if the cleanliness of the house is not maintained, viruses and bacteria from dirty places in the house can spread and stick to body surfaces, especially hands. In addition, germs can also be transferred to food, especially if the cleanliness of the kitchen is not maintained properly. Bersihkan permukaan dapur dan talenan. Selalu bersihkan permukaan dapur dan talenan sebelum dan sesudah memasak. Anda bisa menggunakan sabun dan air hangat untuk membersihkan permukaan dapur dan talenan. Clean kitchen surfaces and cutting boards. Always clean kitchen surfaces and cutting boards before and after cooking. You can use soap and warm water to clean kitchen surfaces and cutting boards. Cuci buah dan sayur. Pastikan untuk mencuci buah dan sayuran sebelum makan atau memasak. Ini dimaksudkan untuk menghilangkan kotoran yang mungkin masih ada di permukaan buah dan sayuran. Anda juga dapat menggunakan larutan pembersih makanan khusus yang dapat membunuh bakteri dan bakteri. Wash fruits and vegetables. Be sure to wash fruits and vegetables before eating or cooking. This is intended to remove any dirt that may still be on the surface of fruits and vegetables. You can also use special food cleaning solutions that can kill bacteria and bacteria. Memisahkan kuliner mentah menggunakan kuliner matang. Jangan pernah memberikan kuliner yang telah dimasak pada piring yang sama buat memasak bahan kuliner mentah. Ini bertujuan buat menghindari kontaminasi kuman dalam kuliner. Selain itu, selalu pakai talenan higienis yang tidak sinkron buat bahan kuliner mentah dan buat kuliner yang telah matang atau siap santap. Segera cuci talenan sesudah terselesaikan digunakan, sampai sahih-sahih higienis. Separating raw food from cooked food. Never give cooked food on the same plate to cook raw food ingredients. This aims to avoid contamination of germs in food. In addition, always use a clean cutting board that is not suitable for raw food ingredients and for cooked or ready-to-eat food. Immediately wash the cutting board after using it, until it is completely hygienic. Ada beberapa jenis larutan pembersih yang dapat digunakan untuk menjaga kebersihan peralatan rumah tangga dan perabot rumah tangga, termasuk peralatan dapur. Beberapa di antaranya bahkan memiliki kemampuan membunuh bakteri. Namun, ingatlah untuk selalu memperhatikan aplikasi Anda agar hasilnya bisa diterapkan. There are several types of cleaning solutions that can be used to keep household appliances and household furniture clean, including kitchen utensils. Some of them even have the ability to kill bacteria. However, remember to always pay attention to your application so that the results can be applied. Mulai sekarang, biasakan membersihkan rumah secara rutin dan menyeluruh agar Anda dan keluarga terhindar dari berbagai penyakit. Ingat lokasi ini karena rentan terhadap bakteri. From now on, make it a habit to clean the house regularly and thoroughly so that you and your family avoid various diseases.
Keep this location in mind as it is susceptible to bacteria. Ada pembersih enzimatik alami yang dapat mencerna noda dan bau yang masih ada di rumah Anda. Untuk informasi yang lebih jelasnya silahkan klik link di bawah. There are natural enzymatic cleaners that can digest stains and odors that are still in your home. For more detailed information, please click the link below.